Fantastic Garden pasobra ta bai tin un celebracion en grande. Sí, nos ta celebrando 40 aña di aniversario di nos compania durante su trayectoria largo, pero dia 30 di september nos ta bai celebra cu nos comunidad, cu nos clientela cu ta nos apoyo di mas grandi. Claro, tremendo. Rebecca, conta nos un poco, 40 aña di Fantastic Garden. Esaki sigur ta un number hopi bunita pa celebra y conta nos un poco con esaki a cuminsa, un tiki di e background di Fantastic Garden. Well, mi tata Roy Maduro a cuminsa cune eigenlijk na cas na september 83. E tata trahando na Aruba Beach Club como general manager einan of ta manager y e no ta e no ta su pasion, e no ta cada rato ta deal cu issues di turista. Di hende ku tin complaints i e di no, mi pashon ta den mata, it's time. E tabata tempo i el a tuma e desishon i el a tuma e riesgo nèt promé ku Lago a sera e tempo ei di kuminsá un negoshi di mata unda ku tur hende a bisa ya bo tin ku kompetí ku e tempo ei tabata lider den merkado e portuguesnan ku tabata bende tur nan matanan. E di no, mi ta bai hasi e mihó, mi ta bai no bende den bleki di lechi manera antes, den bleki kuminda ku nan ta bende mata, mi ta bai hasi e lenechas, duna un bon servisio. I asina el a kuminsá eigenlijk na kas, anto di einan el a el a kumpra e edifisio ku nos tatin na Dakota, mi ta kòrda si bo ta bo ta kòrda tempu ku nos tatin tienda na Dakota, einan el a kuminsá, eventualmente nos a pasa over pa Bushiri ku ta ta área di produkshon. I despues nos a habri tienda einan tambe dunando nos servisionan di mantenimiento, instalashon, nos tin un un lista hopi grandi di loke ta nos aporte na embeyecimento di Aruba en general. Mayoria hotel nos a sea hasi nan instalashon inisial òf nan renobashon di hardin. Dus e lista ta largu di di proyektonan ku nos a yega hasi. Tremendo, sigur ku si. Di di bèrdat mi kier felisitá bo ya kaba pasobra dia 30 di sèptèmber awo ta kaminda ku boso ta bai selebrá e 40 aniversario aki. Si, nos ta bai selebrá. E dia mes ta dia 27 di sèptèmber, pero komo ku e ta kai den siman, Tur diki mas fasioso pa nos por selebrá henter dia, entonces nos hasié djasabra dia 30 unda ku tur hende tin tempu ku nan por pasa ku famia, ta bai tin entretenimiento pa e muchanan, ta bai tin DJ, dus tòg nos ta bai tin tempu ta bira un evento di famia, nos ta un negoshi di famia, dus nos tin ku selebr'é den famia tambe. Claro, anto bra pa esnan ku ta den sintonia ku nos ta sa ku esaki ta bai ta boso ta bai tin un kampaña di awoki te ku fin di aña tambe tòg? Sí, nos tin tur siman nos ta sacando nos premio di siman. Esey ta worde saca riba djasabra. Cu compra di 75 florin of mas por participa pa gana premio. Siendo miembro di nos nos programa di Plant Miles Program tambe ta ta participa pa esun grandi di fin di aña cu ta un makeover na balor di 4000 florin. Wow! Wow, imagina, esei, esei ta bai ta un tremendo premio, Rebecca. E ta un tremendo premio, pasobra ta bin ku e hardin i tur kos, dus bo por kis, inkluyendo labor e instalashon. Esun ku kia bo kis su mata nan su e mes instal'é, pero klaro pa bo tin e eksperiencia fantastic mester ta ku instalashon tambe. Sigur ku si, esei ta sin duda. Anto pero esaki ta 4000 florin makeover ku ta bai un un persona por gana esaki, anto bra ku pa bo tin chance di participa bo mester ta bo mester cumpra 75 florin of mas, corecto, y tambe bo mester ta registra na e Plant Miles. Ma gusta e nomber ey bo sa? Sí, pero nos ta the plant people, si no por ta otro. Exactly. No, sigur cu sí. Y tambe m'a comprende cu boso ta bay tin diferente premionan tambe tur siman. Conta nos un poco djesaki. Tur siman nos team ta traha un macuto netjes cu Ma wak siman pasa ta tin fertilizer, ta tin handschoen. Dus un tiki di tur kos ku bo mester pa traha den hardin. Nice, tremendo. Rebecca, kon e personanan ku ta den sintonia por follow boso of por haya mas informashon over djesaki? Riba nos Facebook page Fantastic Gardens, nos tin nos Instagram tambe Fantastic Gardens Aruba. Dus einan nos tin tur informashon. Nice, tremendo. Sigur ku si, dus mi kier laga e microfoon a habri pa bo Rebecca pa bo por hasi bo invitashon na tur nos oyentenan pa selebrá huntu ku boso. Well, mi ta invitá tur hende pueblo di Aruba, nos komunidat ku a apoyá nos pa e último 40 añanan, bin bin selebrá ku nos den famia i ta bai tin hopi specials e dia ei, mi no por. Bisa nan ainda, pero den dianan venidero nos lo anuncia kico Ay, special dunami un hint, dunami un hint. Ta bay ta un descuento, ta bay ta un bon descuento. Tremendo. No, sigur cu si. Rebecca, di nos banda, masha danki un biaha mas y tambe hopi exito pa cu esaki y pabien un biaha mas pa 40 aña. Sigur cu si, Fantastic Garden, un compania local y y cu tur e beneficionan pa nos localnan tambe. Dus ya bo sa, djasabra awo dia 30, for di cuanto ora pa ki ora Nos lo e ta evento ta? habri, nos lo ta habri di ocho ora y mei pa cinco or, pero e main eventnan lo ta entre dos or pa cuatro or. Ok, dus desde mainta trempan caba ya tur esnan Correcto. por pasa cerca boso y shop around, disfruta hunto cu boso tambe pa e dia aki en celebracion. Y ta bay tin diferente te premio tambe e dia aki, toch? E dia aki tambe ta bay tin diferente premio. Durante e dia nos ta bay saca premio, ta bay tin e discountsnan, ta bay tin entre dos or cu cuatro or pa djis recapitula e tour tambe di di nos property. Ok. Dus un tiki con nos ta e proceso di crece mata ta bay ta, ta bay tin dino jump pa muchanan, face painting, tambe nos tin nos cafe nobo Bloom Cafe, dus tambe bo por bin. Enjoy algo einan. Dus bo por bin pasa henter dia mes. Nice, tremendo. Seguro cu si nos ta looking forward pa cu esaki y mas cu claro nos lo topa tambe djasabra dia 30 na Fantastic Garden. Dus ya boso sa nos tin un celebracion pendiente, hinke den bo agenda dia 30 na Fantastic Garden nos ta bay celebra hunto cu Fantastic Garden su 40 aniversario.